إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kelke rapel, frer an Islam, lor size, enn size tre inportan e ki tre danzere, se size de ar-riba. Ar-riba ki nou apel li dan nou langaz lintere. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan ar-riba dan Koran, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan sa size la dan so lansegnman. Alor, toudabor, frer an Islam, riba se kwa? Riba, lintere. Alor, kan nou pe koz riba, se tou bann kiksoz ki anplis, vedir konsernan, vedir bann esanz oubien anprin ki enn dimoun li fer, oubien bann esanz ki enn dimoun li fer. Alor, dan lepok bann dimoun dan Makka, lepok pre-islamik, bann dimoun dan Makka, zot ti, vedir, rant dan sa bann tranzaksion ki baze lor lintere. Alor, riba ki ti koni dan lepok, vedir, de bann dimoun pre-islamik, sete enn riba ki nou apel li dan langaz arab riba an-nasi'a. An-nasi'a se kwa? Se riba de lanprin. Riba de lanprin. Vedir ki enn dimoun li pran prete enn som kont enn, vedir enn ranboursman sirplis de sa som. Enn dimoun li pran 100 000 pou ranbours 110 000 lor enn dele, vedir ilteryer. Enn dimoun pran 100 000 zordi e li rant dan enn kontra avek selwi ki finn donn li sa larzan la, ki dan 10 mwa li pou rann 110 000. Sa 10 000 la, apel sa riba an-nasi'a. Sinon, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn enn deziem form de riba, ki dan langaz arab apel sa riba al-fadl. Riba al-fadl, se kwa? Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, الذهب بالذهب والفضة بالفضة والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح والبر بالبر. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn kelke item, li dir, vedir, lor kont lor, larzan kont larzan, disel kont disel, tam kont tam, yadan biyad, vedir, de min an min. Ki vedir ki, ena enn lot form de lintere, se ki si mo donn enn item an esanz de enn lot item de mem kategori avek enn sirplis oubien an mwins. Par exanp, mo vann diri. Mo koleg osi vann diri, mo fer esanz sa grad diri la kont sa grad diri. Vedir, diri Lasinn avek diri, par exanp, Thailand, mo sanz 10 kilo kont 15 kilo. Vedir sa, li defann, sa ki apel riba al-fadl. Riba al-fadl vedir par sirplis. Vedir sirplis dan item, dan komodite. Pe inport, frer an Islam, sa ki zordi inn arive, se ke riba finn vinn dan plizier form. Riba finn vinn dan plizier form. Lintere finn vinn dan plizier form. E enn dimoun, vedir, li deal dan lintere atraver labank. Li deal dan lintere atraver lasirans. Li deal lintere atraver bann tranzaksion ki li pe fer, atraver bann asa ki li fer, atraver bann lavant ki li fer. Ena boukou fason zordi ki nou expoze avek lintere. Nou met nou larzan labank, nou gagn, nou benefisie lintere. Nou, vedir, nou fer enn asa, vedir, dan enn sertenn bann magazin, zordi nou expoze avek sa fasilite lintere, tel ke la SIM, CIM. Alor sa se enn lintere, enn sistem ki baz lor lintere. Nou gagn osi lasirans. Zordi nou trouv lasirans vi, oubien bann lezot lasirans ki nou servi, tousala, vedir, li baz lor sistem lintere. nou pe fer bann tranzaksion, vedir import-export, ladan osi, nou pa pou esape avek lintere. Donk, dan plizier fason, frer an Islam, nou, vedir, expoze avek lintere. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah subhanahu wa ta'ala, li pa met fardo lor nou, exsepte ki seki nou kapav tenir. Enn mizilman, li bizin fer so zefor ki, vedir, an so nam e konsians ki li res lwin ek lintere. Kiksoz ki andeor so kapasite, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir andeor so kapasite, vedir so swa, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Par exanp, si enn dimoun so larzan pe, vedir, verse dan labank. Si enn dimoun so larzan pe verse par labank, lerla li bizin al tir li. Sa labank la baz lor enn sistem lintere, li pe gagn 5 sou lintere, 5 roupi, 500 roupi lintere lor so larzan. Alor, li, vedir, li pa, vedir, koupab de sa sitiasion, parski bann dimoun ki travay, bann fonksioner, zot larzan desann par labank, pa vinn dan lame. Alor, sa bann sitiasion la, Allah subhanahu wa ta'ala eskiz nou. Me enn dimoun avek, vedir, so konsians, li al deal dan lintere, li al pran loan, oubien li al fer bann asa ki baz lor lintere, li pas par SIM, oubien li fer bann tranzaksion, oubien li anprint, vedir li anprinte kont enn retour lor lintere, oubien li done avek ki dimoun la bizin retourn li anplis. Pe inport dan ki sistem, li tre grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lintere extra grav, frer an Islam, so konsekans dan dunya, dan axirat, vedir personn pa kapav konpran sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pork haram. Allah finn fer pork haram. Me selman Allah limem finn permet ou manz pork pou sap ou lavi. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Selwi ki dan enn sitiasion kot li pena swa, li pe mor. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, غير باغ ولا عاد. San ki li exazere dan konsom sa laser e li pa ale vini ar samem. Vedir, li manze zis pou sov so lavi, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li. Allah subhanahu wa ta'ala ena enn souples dan bann sitiasion kot nou dan difikilte. Enn dimoun obligatwar fer salat, namaz faraz, bizin fer debout. Si li pa kapav, li asize. Si li pa kapav, li alonze. Si li pa kapav vinn masjid, li fer namaz dan so lakaz. Enn dimoun, si so lasante pa bon, pa bizin li gard roza. Allah subhanahu wa ta'ala finn, vedir, donn bann fasilite. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer hajj faraz, selwi ki pena mwayin, pa bizin li ale. Enn dimoun ki ena milion, enn madam ki ena milion, li pena mahram, pa bizin li ale. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn exanpte li par bann sitiasion kot li dan leta, sitiasion de febles. Alor koumsa, enn dimoun bizin fer ghusl, me selman so lasante, li pa gagn drwa tous delo, li'nn brile, par exanp. Allah subhanahu wa ta'ala dir li pa bizin begne, pa bizin fer wazou. Enn dimoun, vedir, si li ena problem gaz, a tou ler li lor gaz, be fer namaz koumsa mem. Alor, dan tou kiksoz, ena, vedir, enn souples. Me pena enn ayat dan Koran, e pena enn, vedir, parol lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn permet nou, dan sertenn sitiasion, benefisie avek lintere. Ki finn fer, vedir, finn montre nou enn sitiasion ki nou, dan sa sitiasion la, nou gagn drwa, vedir, servi lintere. Pena. Ni dan Koran, ni dan Sunna. Pena okenn plas ki Allah finn dir, kan to pe mor, servi lintere. Oubien, kan to dan tel difikilte, servi lintere. Kan to dan tel problem, pran loan. Pena. Ni dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Avan nou kontigne, frer an Islam, dan larealite, nou trouv ki sitiasion la li pli konplike ki sa dialog. Dan Koran pena, dan hadith pena. Dan larealite, li difisil. Enn dimoun pe bizin al fer loperasion, pena nanye pou donn li, vedir, pena zakat, zakat pa pe sifi, pa pe kapav kone ki pou fer, bizin servi larzan lintere. Enn dimoun, vedir, dan tel sitiasion, pena lakaz, pena sa, pena sa, pe bizin donn li lintere. Alor, sa bann sitiasion la pa pe vinn legaliz lintere. Sa bann sitiasion la, se parski lakominote koupab dan disfonksionnman, vedir zerans larzan, ki nou trouv nou dan enn sitiasion parey. Si nou ti trap sa din ferm, si nou ti aplik lalwa Allah konsernan, vedir zerans zakat, nou ti konpran kouma Allah finn dir nou zer zakat, Kouma Allah finn dir nou depans larzan zakat. Zame enn dimoun ti pou vinn dir ou, be, pena larzan lintere, mo pe mor. Zame enn dimoun ti pou vinn dir ou sa. Parski zakat ti sifi pou, vedir, rezoud so problem. Me kan nou pe mal zer zakat, ki de Allah so amanat sa, definitivman, nou trouv dimoun la, li toultan pe mor. Abe pena larzan pou donn li, pe bizin galop deryer larzan lintere. Alor, se pa Lislam ki blame la. Se pa Lislam ki blame, se lakominote ki pe mal zer zakat, parski tou sanpion, moufti de moufti, rat enn tigit, li vinn profet, tou sa bann ki zer zakat la. Tou alim, alim so alim sa. Akoz sa, ou trouv sitiasion koumsa. Bann dimoun ki, si nou koze dan lesans, dan enn fason kler, tou dimoun, laplipar dimoun ki zer zakat, se bann ignoran dernie degre, ki zot pran responsabilite ki napa pou zot, me zot pe mal zer zakat la, be la mem ki nou trouv ki ena enn disfonksionnman, vedir kote, sa kote la dan lasosiete. Si nou ti konpran, vedir, kouma zer zakat, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, vedir ki aplikasion, vedir bann lalwa Allah, tou lalwa li mars paralel, e kan nou aplik bann lalwa dan so globalite, nou pou trouv nou avek enn sitiasion kot nou larzan pou vinn for. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou inir. Allah dir nou pa divize. Allah subhanahu wa ta'ala, biensir, nou pa divize lor kiksoz ki vre. Foste, nou pena nanye a fer ek bann dimoun ki lor foste. Me bann dimoun lor laverite, si ti zwenn ansam, lanplas ena 100 sosiete donn zakat, si ti ena zis enn sant, enn sosiete santralize, ki Baytoun Nour pran so larzan zakat, tel masjid pran so larzan zakat, tel sosiete pran so larzan zakat ki li'nn kolekte, tou pran li, met li dan enn sel plas. Ou kone konbien larzan nou ti pou gagne? Par santenn de milion. Kone konbien nou ti pou gagne? Par santenn de milion. Sa santenn de milion la, ti pou kapav repar problem sa bann madam, sa bann misie ki pe al vann so lekor, oubien pe al galoup deryer lintere. Pa ti pou ena sa. Me le problem ki'nn arive, se ke sak dimoun, so gro poumon la, dan li, li pe fer so ti liniver, so ti group zakat, so ti sosiete, li pe donn so ti kopin, so ti kopinn, so kamarad, sa ki li trouv bon, sa ki li trouv mizer, sa ki pa al dan li, sa ki pa gagn so figir, li pa pe gagne. Me finalman, ki arive, sakenn pe zwe so rol dan so kote, finalman, parey kouma enn ti brans sek, vedir avek ou de ledwa ou kas li an de. Me si sa enn ti brans la ou met 100 ansam, avek ou de lame ou pa kapav kas li. Sa se enn rezonnman, nou tou konpran sa. Abe si nou ti aplik Allah so prinsip, vedir napa divize, koopere dan lebien, e mazinn Baytoul Mal dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena santenn Baytoul Mal, ti ena enn sel Baytoul Mal. Si nou ti kapav, vedir konverz, tou bann dimoun pran, kontign ramas zakat, tou bann sosiete kontign ramas zakat, tou bann dimoun kontign, vedir, kolekte de so kote, me selman ramenn, amenn tou dan enn plas santralize. Laba, nou get bann irzans, laba nou get bann priorite, lerla nou distribie sa zakat la. Me pa ti pou ena enn dimoun mizer dan Lil Moris, mousalman. Pa ti pou ena. Me, savedir ki, kan nou trouv, finalman, pena swa, pe bizin servi larzan lintere, se pa akoz Allah inn dir servi larzan lintere, pa gagn drwa servi larzan lintere. Me kouma malgre sa pe servi larzan lintere? Parski nou pa'nn fer sa ki Allah finn dir nou. Nou'nn fayir, alor dimoun pe servi larzan lintere. Donk, frer an Islam, larzan lintere pena so plas dan din dan okenn fason. Pena okenn plas dan din pou larzan lintere, pou servi larzan lintere. Okontrer, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn, vedir, boukou, vedir, bann verse, bann lalwa konsernan lintere. Premie kiksoz ki, dapre sertin bann oulama, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz larzan lintere, finn koz lintere dan plizier staz. Premie, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Allah subhanahu wa ta'ala, dan verse, li pe dir, Allah finn fer halal biznes, finn fer haram riba, lintere. Dan lot verse, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Yamhaqullahu ar-riba." Allah pa kontan riba. Dan lot verse, dan soura Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma ataytum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi fala yarbu indallah." Riba, li pa friktifie opre d'Allah sa. "Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifun." Me zakat, se sa ki miltipliye. Kan ou done, Allah miltipliye sa donasion kot li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me riba, non. Riba, sa larzan ki ou pe gagne, ki ou pe servi, ou pe depanse la, li pena okenn valer devan Allah e dan axirat ou pa pou gagn nanye. Donk, bann oulama dir ki bann Arab ti sitan plonze dan lintere, Allah subhanahu wa ta'ala gradielman finn fer zot, vedir, renons riba, parey kouma lalkol. Premie, Allah subhanahu wa ta'ala ti dir, be, pa bwar kan vinn masjid. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn aret li, vedir, indefiniman. Parey, riba osi, Allah subhanahu wa ta'ala, dapre sertin bann oulama, Allah finn dekouraz riba o komansman, finn montre ki li pa pou, vedir, rann nou okenn, vedir, lavantaz dan axirat. Answit, kategorik, Allah subhanahu wa ta'ala finn aboli riba par sa verse ki nou site an premie, "Ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Allah finn fer haram riba. Me Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn selman fer riba haram, parski boukou kiksoz Allah finn fer haram. Finn fer laser pork haram, finn fer, vedir, riba haram, finn fer zina haram, finn fer gambling haram. Boukou kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haram. Me a okenn moman, Allah pa finn montre so dezaprouv, vedir, pa finn dezaprouv nanye de haram osi dir, dan enn fason pli dir ki li finn dezaprouv riba. Pena okenn item dan bann kiksoz haram ki Allah finn dezaprouve avek enn, vedir, enn fors, kouma li finn dezaprouv riba. Ki Allah finn dir? Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Fa in lam yantahu", si dimoun pa arete avek riba, "fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli." Si bann dimoun napa arete avek lintere, anons zot ki Allah ek so Profet sallallahu alayhi wa sallam pou fer lager kont zot. Allah fer lager kont ou. Kone ki ete sa? Si la ou kone ena de trwa tet brile, figir sal dan kwin sime, bann la pe dir, "Oh, kouma to sorti, to pou kone la." Ler ou pa alez, ou latet fatige, ou gagn problem, e sirtou zot deza bat dimoun, zot deza koup dimoun, zot fer prizon tou. Me ou pa, la, ou kone pa badinaz sa. Me kouma ou santi ou? Ou gagn traka. Aster finalman, aster, mazine aster ou gagn nouvel, sipa ou dan tel plas, lapolis pe rod ou, landing dan ou lakaz, fini sezi ou lakaz, fini so, pe atann ou pou al kondann ou. Ou gagn traka? Me sa insan sa, kreatir Allah sa. Abe Allah pe rod ou pou lager ar ou. Ki ou fer la? Allah pe rod ou pou lager ar ou. Anons zot, o Profet, ki mo pe deklar lager kont zot. Ni enn dimoun ki'nn fer zina, pa'nn gagn sa kalite avertisman. Ni enn dimoun ki'nn zwe lekours, pa'nn gagn sa kalite. Pourtan, tousala haram mem sa, tousala grav mem sa. Ni enn dimoun ki'nn kokin, pa'nn gagn sa kalite avertisman. Me selman bann dimoun ki'nn dil dan lintere, ala so avertisman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli." Anons zot enn lager ki pou vinn depi Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zordi, frer an Islam, si enn dimoun li pa konpran, savedir swa so lespri pa normal, swa ki li pena iman, pou ki li les li expoze avek Allah so lager. Kouma Allah lager ar nou? Kouma Allah lager ar nou? Boukou dimoun dir, be, okontrer, mo pe trouv tou dimoun pran lintere, mo trouv zot pe riye, 42 ledan sorti deor. Pa neseser. Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav lager ar ou dan enn fason, vedir, literal, vizib. Allah desann enn ros kraz ou anba. Zordi, dimoun nepli krwar ladan. Li panse kan nou pe koz pinision Allah, vedir, ah, lwin, li pe trouv axirat. Som, som, yawmul qiyamah, non. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li dir li kapav pini ou lor later mem. Konbien dimoun inn gagn pinision lor later? Dan Koran, ranpli sa. Faraon, Allah inn nway li. Qaroun, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir li? Inn pran li ek so sato, inn fons li anba later. Me Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin atann kabar pou pini dimoun li. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin atann axirat pou pini dimoun. Lor later mem, si Allah pe dir anons zot, Allah pou fer lager kont zot. Atansion, nou krwar zis dan axirat sa, parski ena boukou dimoun, sitan zot latet inn bone, pe dir, ah, axirat sa, be ok, apre nou a gete. Non, Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer lamem. Konbien dimoun inn gagne ziska zordi? Ou pa pou krwar si ou get lor internet, informasion ki kredib, konbien dimoun Allah anglouti anba later toulezour. Toulezour. Dernierman, enn kiksoz ki vreman fer frisone. Dan Lamerik, dan enn lakaz ki ena plizier lasam, dan enn lasam kot enn dimoun ti pe dormi, Allah ouver later, li ek so lili rant anba later la, andan, alinteryer later. Vinn fer nou lespri travay, Allah subhanahu wa ta'ala pa mank mwayin li. E ena enn lot ki'nn arive, Allah inn anglouti li, finn fouye, finn rode, tou katapila inn vini, li disparet. Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav pini nou dan sa fason. Konbien dimoun gagn kout zekler, brile? Konbien dimoun, vedir lafoud detrir zot? Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, kan Allah pe dir li kapav lager avek nou, vedir, li kapav dan sa fason la. E bann sahaba ti konpran li dan sa fason. Bann sahaba, kan zot ti pe pans, zot ti pe kalkil pinision Allah, zot ti konsider sa dan, zot ti konpran li dan lesans literal ki Allah kapav avoy ros depi lor lesiel, touy zot. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ti pe fer salat, ant de sizda, li ti pe asiz lor so, vedir lor so talon. Met lipie kouma asiz lor so talon. Bann dimoun finn dir li, "O Abu Abdurrahman, kifer to asiz koumsa ant de sizda?" Li dir, "Be sunna." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa rarman, me selman li ti pe fer li. Alor, bann la dir, "Be, nou pa trouv Abu Bakar fer sa, nou. Nou pa trouv Omar fer sa, nou." Abdullah bin Mas'ud radiyallahu dir koumsa, la, Allah pre pou detrir zot avek ros dife la. Mo dir zot, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer, zot dir mwa Abu Bakar, zot dir mwa Omar. Get sa rezonnman sa sahaba. Savedir pou li, pinision, vedir ros dife kapav desann lor nou. Ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala kapav detrir nou koumsa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa mank lezot mwayin osi, li detrir ou avek sagrin. Ou kapav ena larzan, me ou pena lazwa dan ou lavi. Ou kapav ena enn ta fortinn, me selman zame ou, pandan enn mwa ou pa'nn riye. Ou kapav ena enn ta fortinn ou ena. Ou pa'nn fer enn sourir, ou pa'nn riye, ou res toultan, vedir krispe, ek traka, ek problem. Allah subhanahu wa ta'ala pini ou koumsa. E fer lexperyans, frer an Islam, boukou dimoun ena larzan, li pena lazwa. Ena dimoun pena manze, kan ou al kot li, li pe riye, li pe zwe ek so zanfan, zanfan pe galoup par isi. Lakaz li pena, kat tol, vedir enn bare kat kote, enn lili pouri, enn larmwar defonse, res zis enn laport. Apar sa, li pena, lamem li kwi, lamem li dormi, lamem li fer devwar, lamem li tou. Me selman kan ou ale, ou trouv zot ti pe riye, zanfan pe galoupe, pe riye. Hein? Allah subhanahu wa ta'ala kapav pini nou par donn nou enn sagrin, nou boulverse, kouma dir, katartou nou pena lazwa. Allah subhanahu wa ta'ala kapav detrir nou par maladi, nou ena miliar, nou pena lasante. Allah subhanahu wa ta'ala kapav pini nou par lezot kiksoz, ou kapav ena tou, me selman, tou sinpleman, ou pena gou pou manze. Bann kiksoz reel. Ena dimoun, vedir aprosman, dir, "Mo anvi manze," ena tou. 25 lasam, batiman, loto, madam, tou extraordiner. Depi so batiman ziska so madam extraordiner. Me selman ki li anvi? Papa dir sa lexanp vre sa. Vedir kan dimoun la dir mwa, "Tou kapav fer pou mwa. Mwa pe gagn gou." Li pa kapav manze. Li anvi manze. Abe, pa vedir ki Allah pini li, hein. Zis enn lexanp. Nou tir sa bout la kouma enn lexanp, ki Allah li kapav ras sa, vedir sa lazzat dan ou lalang. Abe, ki'nn reste? Si ou pa gagn gou manze, be, sa pli kiksoz pli interesan lor later. Kan ou pe manze, ou pe manz enn briani, pe manz enn kari poul, salad konkonm, enn roti. Trouve la? Pe manz enn ice cream. Be, si ou pa gagn sa, be, ki ou pou fer lor later? Samem pli zoli lazwa lor later kan ou pe manze, ou pe manz Kentucky, seki ki manze. Pe manze, ou pe gagn gou, bien dimoun pa gagn. Allah pini ou avek sa. Vedir ki, ou pena gou dan ou soz. Ou pena trankilite dan ou prop lakaz. Vedir ou madam, kouma ou rantre, li minn ou lavi, 40 an, ou gagn tre 60 an. Fatig ou lakaz. Alor, Allah pa mank mwayin pou pini enn dimoun. Dezonor ou, tou ou ena, me selman, ou nepli kone kot met figir. Nou pe viv, toulezour nou pe viv. Nou pe tande, nou pe trouve. Allah li ras ou izzat an enn klindey. Tou sa loner ki ou ti ena la, dan enn sel segonn, Allah pran tou loner. Ou pena figir, ou pa kone kot pou galoupe. Lontan ou ti kapav kit pei, al dan lot plas, ou disparet lor map, zordi kot disparet lor map? Kot partou gagn ou aster. Dezonor ou, donn ou beizzati. Donk tousala, Allah subhanahu wa ta'ala li kapav fer. Donk kan Allah pe dir, li fer lager kont bann dimoun ki pran lintere, ou pe temwagn li zordi, mo frer. Gete kouma Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, deal ar bann dimoun. Gete kouma zordi, ena dimoun, vedir, pe gagn malad leker, pe gagn atak, pe bizin al lopital. Ti met larzan pou gagn gro dan lasirans. Finalman, kan inn gagn, inn gagn malad leker, inn dormi, pe al dormi lopital. Allah subhanahu wa ta'ala ras trankilite. Parski Allah mem ki dir sa. Enn de bann pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala done, kan Allah pe dir li pou deklar lager, enn de so bann pinision, vedir, li fer nou, vedir, res lor later san trankilite. Allah ras nou trankilite dan ninport ki fason li anvi. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Celui ki finn manz lintere, ki deal dan lintere, li viv, kouma dir, li'nn posede par shaytan. Selwi ki konpran, konpran. Si enn shaytan inn rant dan ou lekor, si enn zinn inn rant dan ou lekor, ou kone kan se dega, me kan shaytan rantre, pli grav sa, pli problem sa. Si ou'nn gagn sans gete kan shaytan inn rant dan lekor, kouma dimoun la fer, kouma li viv, kouma so figir vini, kouma li azir. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, li montre ou ki sa dimoun ki rant dan lintere la, Allah ras so trankilite koumsi enn shaytan inn posed li. Dan hadis, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe fer referans a sa sitiasion dan axirat. Toulede vre. Hadis la pe montre ki kan enn dimoun, vedir, li pran lintere, le zour di Qiyama, Allah pou fer li leve fou. Li pou leve enn fou. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li leve fou. Li pou galoup par isi, galoup par laba, vedir kouma dir enn fou. Lor dounia, li kapav pa vinn fou, vedir so lespri bon, me selman li azir kouma fou. Li marse, li koz tousel. Li pe kit so lakaz, so lakaz, li pe kontign ale, li dan lezer. Kouma dir fou. Konbien nou trouve koumsa? Latet ale. Alor sa se bann pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala li done si enn dimoun, vedir, pa pran kont, li deal ek lintere. Donk, frer an Islam, lintere tre, tre grav. Dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn bann konsekans, vedir, ki kantite li grav, inn donn nou pou nou mezire ki kantite li grav. Frer an Islam, zina, zina li deza degoutan sa. Enn dimoun gagn relasion sexiel avek enn madam andeor nika. Boukou bann zenn kapav panse ena zwisans ladan. Wi, ena zwisans pou bann dimoun ki pena iman. Zot ena zwisans parski kouma zanimo. Pena reper zot. Zot kouma zanimo. Zot pa kone sa zot pou al rann kont, zot pa kone ki apel drwat, pa drwat, moral, pa moral, tousala pou zot normal. Me enn krwayan, 1000%, inposib pou li zwir zina. Pena sime. Swa, depann dan so iman, kan li pe al fer laksion la, li pou dan sispans, pou ena kiksoz pa pou normal, li pa pe kone, pou ale, pa pou ale. Pou al fer laksion, pa pou al fer laksion. Swa sa pou manz li alinteryer pandan ki li pe fer laksion. Allah, ki mo pou fer la? Bon la, les li enn kou, apre mo fer tawba. Li pou gagn, vedir, kouma zot dir an ourdou, gabrahat. Vedir, sa pou agas li alinteryer. Swa ki kan li fini, apre 2 minit, apre 5 minit, apre 15 minit, apre 30 minit, kouma li fini koumsa, kouma li soulaze koumsa, so lamerdman koumans la mem. Li koumans regrete, koumans plore, koumans afole. Tro tar. Zame enn krwayan pou, vedir, satisfe avek sa aksion de zina. Imazinn, frer an Islam, ki ou trouv, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa lexanp, savedir nou bizin pran li koumsa mem pou nou konpran kalite degoutan lintere. Si demin, frer an Islam, ou trouv, nou trouv nou mama pe fer ladilter devan nou. Sa parol la mem kapav fer nou gagn vomi. Sa parol la mem kapav fer nou gagn vomi. Sitan, be sa, kouma dir, ou pa anvi viv si ou trouv enn kiksoz parey. Ou pa anvi viv. Pou pans sa, ou pa anvi. Plito, vedir, ou pans lot kiksoz ki ou pans enn kiksoz parey. Aster, imazinn ki ete pli degoutan ankor. Ki ou fer ladilter avek, nou fer ladilter avek nou mama. Me ki ti malprop sa? Be Allah, plito ou dir Allah, be Allah, detrir mwa avan ariv enn kiksoz parey. Be Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir li? Li dir, selwi ki fer, li deal 1 dirham lintere. Enn sel dirham, vedir kelke santenn de roupi lintere. Li rant dan lintere pou kelke santenn de roupi, so gravite koumsi li pe fer zina ek so mama. Sa so gravite, sa pou nou mezir ki kantite Allah finn degout sa pese e finn met li ki kalite ba sa pese. Kouma avek nou prop konsians? Vedir, toulezour, nou pe fer zina ek nou mama dan sa fason la. Kouma nou kapav fer, hein? Kouma dimoun kapav fer sa? Pou kelke sou anplis, pou kelke lavantaz anplis, ou aksepte ou fer zina avek ou mama toulezour? Me vwala, hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li grav, vedir, dirhamu riba, vedir, le Profet sallam dir, 1 dirham riba, ki enn dimoun, vedir, manze, li servi, vedir, ta'dilu, vedir, zina, vedir, li parey, li egal, kouma dir, li fer zina avek so mama. Sa, se enn text, enn narasion otantik, me ena lezot ankor, li parey kouma 36, vedir, 36 kategori, vedir zina. Koumadir 36 zina, e pli pir ladan se zina avek so mama. Alor, tre inportan, frer an Islam, pou nou konpran kouma li grav lintere. Enn dimoun, li bizin res lwin avek lintere. Nou ena de kiksoz pou nou terminn sa ti mesaz. Kouma nou bizin fer pou nou pa rant dan lintere? Kouma nou bizin fer pou pa rant dan lintere? Toudabor, frer an Islam, nou ena de sitiasion. Nou ena enn, nou fini rant ladan, apre nou galoup ziska ete laport, ki mo pou fer aster? Boukou dimoun koumsa. Li pran so tifi, li avoy Liniversite de Moris, kan tifi la pe marye ek sink, kat kouler, vedir, kat kouler paviyon Moris. Li pe marye ek Vishnu, li pe marye ek Zoz, li pe marye avek Alain Chong, lot li pe marye ek sa. Aster, mi a di, get enn kout, ki mo pou fer la? Epi ki ou vinn get mwa? Ale, al gete ou, ou fer ou, pa ou mem ki inn avoy ou zanfan laba? Ou met ou zanfan dan enn sitiasion, aster kan li pe pey konsekans ki ou met li, lerla ou vinn rod dimoun, be ou mem ki antor. Parey kouma enn bay enn zour vinn tap mo laport, dizer aswar, deranzman dan lakaz, mo tifi inn gagn diab. Ki'nn ariv ou tifi? Ki diab inn rant ar li? Abe, ale, li pe galoupe, li pe sorti avek bann relkom. Letan fer, letan pran soz, letan fer lanket. Me papa la mem soutirer, ti pe les li galoupe fer so kamarad sa. Abe, demin kan ou gagn problem, pa vinn get dimoun, pa vinn fatig dimoun, dimoun pa lanbilans sa. Kan enn dimoun viktim, sa ou bizin gagn pitie pou li, li viktim. Me enn dimoun li mem, enn zoli lexanp, selman tro grosie, pa kapav dir li sa. Fourmi rouz. Ok? Me ou pa kapav met ou dan enn problem, apre kan ou gagn problem la, ou rod sekour. Ou bizin deal ou zafer ou mem. Savedir enn dimoun ki li rant dan lagratel, be bay, kan ou gagn problem, kan malediksion koumans desann lor ou, pa galoup par isi, par laba, al deal ou zafer. Me si enn dimoun pa ti kone, sa enn lot zafer, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, aster li pe regrete, enn lot zafer. Alor, frer an Islam, pou nou pa gagn problem dan nou lavi, o depar mem nou bizin res lwin ek lintere. Meyer fason pou res lwin ek lintere, sa gro lizie la, fer li vinn tipti. Aret gete gro lizie. Res inb. Allah si pou donn ou, ou pa pou atann ou. Ou pa pou krwar. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Si Allah anvi donn ou, li pou donn ou li. Me pa al rod vinn ris, vedir, tro vit, ou pe atann mem, Allah pa pe done, ou al rod gagn li par oumem. Pa fer sa zame. Samem ki pou fer ou rant dan lintere la la. Samem ki pou fer ou, vedir, madam la pe fatig mo latet, li enn lakaz letaz. Pe rode ki fer so lizie gro. Li le tel zafer, li le kanpman, li le vwayaze, li le fer sa. Li le so tifi vinn enn otes de ler, bizin al fer tel kour, li le lot la vinn enn spesialis, pli gran medsin dan lemond. Abe, kot ou pou al gagn sa vremem, pou diab ou? Bizin al galoup dan MCB. Savedir, rezon prinsipal ki fer dimoun tom dan lintere, zot ena tro gro lizie. Nou bizin res inb. Allah ki dir, "Wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya." Napa les to lizie, vedir atire par, vedir sa kantite ki Allah inn donn zot dan dunya. Non, les zot. Les zot. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir ki, pa les twa inflianse par bann lix ki bann la pe viv. Sa pou zot dan dunya sa. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala, mo de lame bon, mo de lipie bon, mo lizie bon, mo zanfan bon, mo madam bon, mo pe viv, mo pe kapav manze mem enn dizef frir avek dipin. Alhamdulillah, mo vant li plin, mo pe viv, mo pe roule. Alor, si enn dimoun, li res inb dan so lanvi, Allah kapav donn li plis ki li pa atann, me li, li pa al rod kiksoz ki odesi so mwayin. Vedir ki probabilite ki tom dan lintere preske nil, parski samem se rezon prinsipal ki fer enn dimoun rant dan lintere. Vedir ki li tro, vedir prese avek Allah, li inpasian. Li pe dir, "Rabbana atina fid dunya", depi li fek marye, inn ariv 25 an maryaz, Rabbana pa gagn nanye. Li plin li, galoup par isi labank. Non, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone parfwa ki fer pa donn nou. Parfwa nou demande, nou demann lakaz, nou demann, vedir, nou zanfan, vedir, fer letid, nou demande, nou demande, nou demande. Allah kapav donn nou instantaneman kouma nou demande, si Allah anvi. Swa Allah subhanahu wa ta'ala, li pran so letan ki li anvi, parski li trouve sa pa bon pou nou, sa li donn nou apre. Premie zanfan la pa'nn gagne, deziem zanfan la pa'nn, trwaziem zanfan la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fasilit mwa larzan. Finalman, mo'nn fer so letid. Allah li kapav done dan ler ki li anvi. parski personn pa gagn drwa dikte li. Li anvi, li anvi done apre. Swa ki Allah subhanahu wa ta'ala ou pe demande, li pa donn ou lor dounia, li donn ou dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala, li gard li pou donn ou dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala, li done selman. Tou sa ki ou demande, Allah donn ou. Swa aster la mem, swa pli tar, swa Allah subhanahu wa ta'ala konverti li rekonpans dan axirat. Ki vedir nou bizin, vedir pa prese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Allah anvi, rises pou swiv ou, frer. Rises pou swiv ou. Ziska mem bann harami oubien bann kafir, mounafik, zot pa pou resi konpran. Sa enn bizin vann ladrog sa. Parski enn mounafik. Li pa kapav trouv so frer inn arive. Be li ti fer kalkil lor so kalkilatris, be la, dan 2 an, li ariv koumsa, sa enn vander ladrog sa. Parski li pena iman, li mounafik li. Li pa resi konpran Allah subhanahu wa ta'ala kan li anvi. إنما قوله إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Si Allah anvi enn kiksoz, li dir kun, exist, kiksoz exist. Dimoun la gagn kantite fasilite, ou pa atann. Ou pa fer Allah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li done, ou bizin pran pasians. Donk sa se enn de bann rezon, vedir ki fer dimoun rant dan lintere, se, vedir, tro, vedir, ena sa lanvi dounia. Dounia rant dan leker. Pa les dounia rant dan leker, frer. Pa les dounia rant dan leker. Pa viv pou dounia. Servi dounia. Me sa pa viv pou sa dounia. Pa krwar ou pou viv toultan pou leternite. Petet vedir sa lakaz, komie inn ariv koumsa? Inn pran komie milion, 1.5 milion loan. Kouma inn fini ranze, ki'nn arive, so mayet pa'nn rant ladan. So mayet pa'nn rant dan lakaz. Kisannla erit sa? Enn lot boug. Madam la, 40, si ti rat enn kout, 40 zour si pa fer. Fini, li lot boug vinn rant dan lakaz. Ha, ou si ou ti kapav get sa dan kabal, mo pa kone mwa. Komie inn arive koumsa? Tro prese pou gagne Allah subhanahu wa ta'ala. Komie inn arive? Ena fini al letid, kouma vinn Moris, mor. Si ou ekout informasion oubien ou konn ki pase dan Moris, ena inn al fer letid. Kan li fini fer letid, li pe retourne, premie zour li retourne, li gagn kout kouto, li mor. Allah subhanahu wa ta'ala vedir nou pena garanti nou, nou kapav fer tou sort kalite proze, se Allah ki deside eski nou pou resi. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Get ki Allah pe dir dan soura Bani Israil. من كان يريد العاجلة, selwi ki oule dounia, oule lakaz, oule kanpman, oule biznes, oule ou zanfan vinn dokter, lot la vinn ners, lot la vinn otes, lot la vinn model, sepa ki ou anvi. Allah subhanahu wa ta'ala anvi dounia, li donn ou, li swazir la osi. Se pa ou ki kapav inpoz lor Allah. Allah anvi, ou anvi zis dounia, Allah donn ou. لمن نريد. Me selman dan axirat ou gagn zero. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir fode pa nou prese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa se enn kiksoz ki inportan, frer an Islam, pa prese, vedir res inb. Allah subhanahu wa ta'ala, si li anvi anrisi ou, li pou anrisi ou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanye pa ti ena, li ti vinn lom le pli ris, le pli pwisan lor later, par faver Allah subhanahu wa ta'ala. Boukou bann sahaba finn vinn ris par faver Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou bizin res, vedir touzour sinser avek Allah, Allah anrisi nou. Kouma li, li anvi. Komie sahaba ti pe vini avek enn bout sifon lor so lekor? Nepli apel linz sa, sifon. Parski finn desire bout bout. Leprofet sallam trouv li, fer pitie, dir, "Be, ok, twa Ansar, miliarder, to frer sa, hein?" Ansar pe dir, "Sa mo frer, ya Rasulallah?" "Wi, to frer sa." Ansar dir, "Be, to kone mwa enn miliarder, kouma tou miliarder." Kouma ou kone enn miliarder? Pli zoli madam. Me normal, ou ena miliar, ou pou swazir, ou pou li pou poul, ou pou rod pli zoli lizie, pli zoli kouler, pli zoli. Non, natirel sa. Alor, mazinn sa sahabi, ki ete zoli madam ti ena, ti ris terib dan Madina. Alor, li'nn dir, "Be, to mo frer, twa." Leprofet sallam ki pe dir, "To mo frer, vini. Get mo de madam la. Sa ki pli zoli, sa ki pli atir twa, mo donn li talak, to marye ar li." Ase mazine ou sa, ou ti enn bout sifon lor ou lekor, nanye ou napena. Finalman, ou kit Moris, kot ou'nn ale, ou'nn al dan, sepa, ou'nn al dan Lerop, ou ena zis enn bout sifon lor ou. Enn misie vini, ena de Irlandez oubien bann zoli, zoli dimoun, dir kouma, "Mo to frer, mwa, get de madam la, la, swazir." Ki ou fer? Ki ou fer ou? Pa enn ki fo touy li, ou pran toulede. Nou sann nou. Ki ou dir, mo koz manti la? Koz vre. Abe, bay la pa zis sa, li dir. Li dir, "To mo frer, twa, get sa, get kantite lor ena ladan la. Lamwatie pou twa." Me subhanallah, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah inn satisfe avek zot, zot inn satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li'nn dir? Se enn de bann pli gran kalite bann sahaba, zot ti telman sinser, inb. Vedir, zot sinser dan tou sa ki zot fer. Li dir so frer, to mo frer, to'nn donn mwa to madam. To pou donn li talak, to pou donn mwa sa madam la. To pou donn mwa lamwatie to rises. Me selman, mwa, mo dir twa, barakallahu fi ahlika wa malik. Ki Allah met benediksion dan to bann madam e dan to larzan. Dullani ala souk. Jazakallah. Montre mwa bazar. Ki pou al fer bazar? Bay sahab 1 sou, 5 sou? Non. Li pou al bazar, li pou al travay. Pou lite, li pou travay. Me sa sinserite, sa konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala, sa iman ki li ena, e sa imilite ki li finn ena dan li vizavi so frer ki miliarder, ki li finn fer? Inn ale, inn travay, enn bo zour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zwenn li, so linz pe indik ki li vinn enn gran dimoun, ris. So linz. Muhammad sallam trouv li gagn riye. Parski li konn li ti ena enn bout sifon lor so lekor. Pa bliye sa, enn bay ou pe trouv li, vedir li resi sorti laba, ti kapav rat mor, li sove, li vini, so linz desir, desire. Muhammad sallam dir, "E, ki'nn arive?" Li dir, "Wi, mo'nn marye tou. Mo'nn marye tou, mo'nn vinn ris." Kouma li vinn ris? Li pa ti ena nanye. Me Allah subhanahu wa ta'ala ki donn li. Me kouma Allah donn li? Vedir ki, kan nou res, vedir dan lalimit, kan nou pasian avek Allah, vedir kan nou pasian, nou pa bouskil, rod bouskil Allah, nou pa pou kapav bouskil Allah, nou. Res pasian avek Allah subhanahu wa ta'ala, sinser, si Allah inn trouve ki larises dibien pou ou, enn bon pou ou, sa li pou donn ou li. Li pou donn ou, pa pou atann. Ou pa pou kone kouma larzan vinn dan ou lame. Larzan halal. Finalman, ou pe depanse, ou ankor tat pos, ankor ena larzan. Alhamdulillah. Vedir sa, se enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, nimero 1, res inb. Pa rod dounia pou viv, pou panse pou viv toultan lor dounia, nou pou kite, nou pou ale sa. Si Allah inn donn ou, dir alhamdulillah. Si Allah pa'nn donn ou, dir alhamdulillah, parski toulede ena dibien pou ou lor la. Deziem kiksoz, frer an Islam, pou nou, vedir res lwin avek, vedir lintere. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ena lafreyer, lakrint pou Allah, res dan lalimit Allah e res avek dimoun serye, dimoun sinser. Napa res avek bann parey kouma bann dimoun ki viv zis pou dounia. Napa res parmi bann dimoun ki gramatin tanto zot koz dounia, zot koz loto, zot koz kanpman, zot koz touris, zot koz pou al promne, zot koz sa, zot koz sa, zot pou inflians ou. Pa res avek sa bann kalite dimoun. Res ek bann dimoun ki pe koz Allah, pe koz jannat, pe koz pinision, pe koz pese. Bann dimoun ki pe viv dan zot dounia, me selman zot krint pou axirat. Res avek sa bann dimoun. Zame ou pou pran lintere si ou res avek sa kalite dimoun. Allah so konsey sa. Ittaqullah, ou anvi res dan lalimit Allah, be res avek bann dimoun sinser. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Enn dimoun, li lor mem relizion ki so, vedir, kamarad, ansam, so konpagnon, so konpagnon ki gramatin tanto ar li la. Mo pa bizin al kone bay la ki enn bon dimoun, bon dimoun, get kamarad ki vir ar li la. Si gramatin tanto zot ansam, sannla la enn voler, li bizin osi enn voler. Si enn droger, li osi ena kiksoz pa normal ar li. Pa posib ki enn dimoun normal, so kamarad, gramatin rant kot li e ziska tanto res ar li, enn droger, sannla la normal, pa posib sa. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, fanzur, vedir, falyanzur man yukhalil, get bien kisannla pe vinn ou konpagnon. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn dir boukou frekantasion. Si nou asiz kot enn dimoun ki vann parfin, swa li dir nou, "Gout sa, nouvo parfin." Vedir nou pe gagn parfin kado. Swa ki nou pe res dan enn plas, nou pe respir, vedir parfin. Me si nou asiz kot enn forzeron, swa kan nou sorti, nou linz sorti pi lafime, swa ki enn etinsel kapav tap dan nou lizie, kapav bril nou. Donk, ki ete sa? Ki lexanp sa? Frekantasion, bon frekantasion e move frekantasion. Kan mo frekant dimoun ki pa kontan lintere, mo pa pou kapav kontan lintere. Kan mo frekant dimoun, gramatin tanto li pe al pran lintere. Zordi mo kapav reziste, demin, apre mo pou pran lintere. Alor, vwala de kiksoz ki enn dimoun bizin fer. Vedir ki res lwin avek sa bann kalite dimoun. Deziem, res inb vizavi Allah. Lerla, frer an Islam, ki, inshallah, nou pou protez nou kont sa gran kalamite ki, vedir, so lemal, Allah tousel kone ziska ki lanpler sa. Imazine ou zanfan pe manz sa lintere, ou madam pe manz sa lintere, maladi sorti. Trankilite dan lafami pena. Zanfan, menaz pe kase. Sannla pe gagn problem dan so travay. Sannla frer, frer sat ar lisien. Lot la inn bat so frer, inn bles li. Sa ser la pa koz ar li. Lot la inn met li lapolis. Kan ou trouv dezord dan lafami, me inposib sa, ou mousalman ou. Pa kapav rer kom kan ou pase, ou trouv zot fami ansam pe koze, riye, ou trouv lakaz mousalman, sannla inn pran kouto, inn rod pik ar lot la, la, sannla inn met li lapolis, mama la pe pourswiv garson la, garson la inn fini pran, inn met an gaz lakaz net, finalman, bel dezord. Kouma kapav lakaz mousalman viv dan malprop, dan dezord koumsa? Bizin enn malprop andan. Ki malprop? Papa la inn nouri zot avek lintere. Sa pe sorti dan, vedir pena trankilite. Trouve? Savedir ki so konsekans extra grav, Rasoulillah sallam pa'nn montre nou, nou fer dwa, Allah pa aksepte nou dwa, nou manz lintere. Ki dwa Allah pa aksepte? Dan nou difikilte, Allah pa ed nou. Dan nou sagrin, Allah pa siport nou. Donk, frer an Islam, res lwin avek lintere. Nou dernie parti, kouma nou debaras lintere? Nou dir servi lintere, pena sa dan Lislam. Nou ena debaras lintere. Ki apel debaras lintere? Debaras lintere vedir involonterman mo'nn trouv mwa avek lintere. Servi lintere, ki arive sa? An laba gagn 12 poursan. Kan li reflesi la, li met lame dan so labarb, li reflesi 12. Mo ena tan milion, miltipliye, li fini miltipliye tou. Li met li laba. Apre, li dir, non, mo pa pou servi lintere la, mwa. Lerla, kan li gagn lintere la, vedir, nou pe koz, fo bizin obzerve sa pou konpran. Ena boukou dimoun, zot rant dan sa, dan sa piez. Li met milion laba, li gagn par santenn de milie lintere. Li servi sa, vedir pou dominn dimoun. Li servi sa pou dominn dimoun. Bay, ti kas ar ou, done. Li gagn, vedir enn dominasion lor dimoun. E la, li dir, bay, to kapav lav mo loto enn kout. To kapav lav mo lakour enn kout. To kapav kit mo zanfan lekol enn kout. Be, inn donn mwa kas. Mo kapav fer? Mo kapav dir non? Pa pou gagn ankor? Ena dimoun ena sa mantalite la. E servi so larzan lintere pou rod dominasion lor dimoun. Sa apel sa servi lintere sa. Vedir ki kan dimoun volonterman, li premedit gagn lintere, mem li anvi debaras li apre, li'nn servi lintere la. Me ki apel debaras lintere ki involonter, mo pena swa, lintere inn vini. Mo pena swa, nimero 1, se ke mo dan enn sitiasion, mo pe per pou met mo larzan, sa se enn nouvo sitiasion la, hein. Avan nou pa ti pe koz li, zordi. Li pa, vedir, normalman ou pa kapav gard plis ki 500 000 dan ou lakaz, nou tou kone. Lalwa. Me mo ena 1 milion. Kot mo pou gard sa aster? Bramer? Pa kouyon. Ou trouve sitiasion, se pa tou labank ou kapav met ou kas. Kapav aplodi sa apre. Savedir nou pena swa, eksepte met li dan bann labank ki demin, mo pa anvi zot donn mwa anplis, me rann mwa mo kas, kan mo bizin mo kas. Savedir, li danzere de nos jours pou galoup dan tou bann labank, bann nouvo, nouvo labank avek zoli, zoli nom, mem ninport ki labank osi. Mem HSBC pe gagn problem. HSBC enn gran labank internasional, vedir, takse lor bann zafer, gouvernman pe pwint zot ledwa internasionalman dan bann zafer frod. Dimoun kapav sezi labank, dimoun kapav pourswiv zot. Finalman, ou trouv labank inn likide, ou pa'nn gagn ou kas. Zordi, nou ena State Bank, nou ena Commercial, bann labank kredib dan enn fason de parle. Vedir, involonter, mo pena swa, mwa, mo ti anvi rod, vedir, bramer, mo ti anvi rod bann, mwa, mo pa bizin pran lintere. Me pena swa, sa involonter. Finalman, lintere pe vinn lor mo kont, mo bizin debaras li. Sa enn. Deziem, se ki mo papa pa ti kone mwa, li ena sa kantite kas la. Toultan si deklar sarite. Ena dimoun koumsa. Mo get bolom, bolom, pena nanye toultan, li kan li mor letan gete. Wi, pou kan koze, bann lexanp vre sa, hein. Sa, nou met enn dialog. Ena enn bay vinn get mwa, dir, pa ti kone sa kantite kas la mo papa ena. Ni personn kone ki konbien kas li ti ena. E zame li fer so bann fami kone. Me sa, bolom pa ti kone pou mor enn zour. Finalman, sa kantite kas li ti ena lor so kont. Me finalman, ou trouve avek enn kantite rises, ladan ena enn poursantaz lintere, bizin debaras li. Sa apel sa debaras lintere. Vedir ki, involonterman, ou pena swa, ou bizin met li ladan, ou pe gagn lintere. Deziem, ou trouve avek enn rises ki pa ti pou ou, e ena enn parti lintere, bizin debaras li. Kouma debaras lintere? Enn sel fason, frer. Nimero 1, zame donn lintere sosiete. Sa, frer an Islam, ekout mo konsey. Zame donn lintere sosiete, pe inport ki kalite sosiete ete. Parski debarase, ou pa fer plan sa. Ou pa fer plan. ki apel debarase. Vedir ki ou pena plans, apena ler ou'nn fini debaras li, ou pa'nn kalkile ki ou'nn fer, ou'nn debaras li. Ena bann sosiete pe met sa dan zot soz, ena so kont lintere, ena kont zakat, fi sabilillah, kont sa, kont sa, ena kont, enn kont apel lintere. Me si pe servi lintere, li pe aksepte sistem haram. Fodre pa ou soutir pe inport ki kalite non li ena. Zame soutir sa bann kalite sosiete. E sosiete pa gagn drwa ramas, pa gagn drwa fer provizion pou ramas lintere. Zot pa gagn drwa. Haram, parski nou dir pa gagn drwa servi lintere. Bizin debaras lintere. Kouma ou debaras lintere? Ou pran tou, ou debaras li. Si ou pa kone, ou dir, "Bay sosiete la, mo pe donn sa, debaras sa zordi." Pa dir, "Non, be apre ou pase, mo donn ou enn soz, resi." Sa indik manda la. Ou donn enn resi lor lintere, li pa gagn drwa kont resi sa, li vinn debarase sa larzan la. Savedir, frer, ou debarase ou lame. Si ou pa konn personn, ou al rod enn dimoun avek temwin, "Ayla, mo ti pou kontan to debaras li," vedir, o pli vit, e to fer mwa kone kot to'nn fer, kot to'nn met li. Koumsa ki demin pena, vedir bann trik ki deroule, pena bann manday, pena bann kokin ki kokin, vedir ki pa, pena lor kont sa. Kan pou fer kalkil anba, larzan lintere pa rant lor kont la, sa. Fer atansion, hein. Sosiete kan pou met so kont lafin lane, li pa met lintere ladan li. Ou'nn donn enn ta santenn de milie, pa pou rant ladan sa. Me bonn sans. Alor, ou debaras lintere. La, bann oulama finn diverze lor la. Kouma debaras lintere? Nimero 1, Sheikh Uthaymin, rahimahullah taala, dir, ki apel debaras lintere, ou dir labank, hein, pran to zafer, gete ki to pou fer ar li. E sa, se enn lopinion feb. Se enn lopinion ki tre feb. Parski nou ena enn konsians, nou pa pou le ki direkteman oubien indirekteman, mo'nn partisip dan enn kiksoz ki pa bon. Mem ki pa pou mwa sa. Par exanp, sa lopinion la ki fer li feb, si enn dimoun nou dir koumsa, "Non, be larzan la pa ti pou mwa sa, be les li laba mem." Be sa dimoun ki pou servi sa la, si li fer move izaz de sa larzan la, be kelkepar mwa, be mo'nn partisipe ladan. Parey, enn bay so portmone inn tonbe, enn touris inn fini ale. Me pa pou mwa sa. Ki mo dir, be les li lor sime, pa mo problem. Pa make sense. E sirtou si ou trouv enn droge pe vini pou vinn pran sa larzan la, ou les li? Ou dir, "Non, me pa ti pou mwa mem sa," be les li, droge. Trouve lopinion la fos. Savedir ki nou fer dan sa ler la, nou pran sa, nou kit sa enn plas kot, mem si pa'nn gagn dimoun la, omwin kelkenn a benefisie ar li. Pa enn laryaz vini, vedir, epwiz sa, gaspiy sa pou nanye. Nou va kit sa, swa dan yetim kana, oubien dan plas, oubien dimoun ki dan difikilte extraordiner, nou kit sa ar li, me nou pa les droge la pran sa pou al pik zegwi ar li. Abe parey koumsa mem, si nou kit nou larzan lintere dan labank, abe demin ou pou gagn enn let remersiman. Nou remersie ou parski nou'nn fer enn gro stati, ti kout pre 500 000, be ou 200 000 lintere dan soz la. Mersi boukou. Mem larzan la pa ou pou kapav tenir sa kiksoz la, difisil. Difisil. Savedir ki sa lopinion la, li pa enn lopinion pratik sa. Deziem lopinion, se ke nou pran sa bann larzan la, nou depans li dan bann kiksoz, bous trou lor sime, ranz twalet dimoun, ranz saldebin, et cetera. Nou dir, be finalman, be, pe servi li. Li pe servi li. Kan mo trouv enn gro trou lor sime, mo ranz trou la. Be mo loto pe pase. Li paret rant dan trou, be finalman, mo'nn benefisie ar li. Mo'nn benefisie ar li. Kan mo ranz twalet intel, abe, mo pa pou gagn move parfin kan mo pas la, be mo'nn benefisie ar li. Vedir, sa osi, se enn lopinion ki feb, parski finalman, nou tou pe servi lintere mem. E kot so problem osi ankor ki vini, sa fason la, vedir ki dimoun aret donn zakat, li nek pran lintere, vedir ranz twalet, ranz lakaz dimoun, ranz sa, ranz sa, zakat pa servi, Allah mem kone kot zakat ale. Allah mem kone kot zakat ale, frer. Sa enn lot size, extra danzere sa size. Allah mem kone kot zakat ale. Alor, sa lopinion la osi paret feb. Ena enn trwaziem lopinion danzere. Inn koumans koz sa Moris. Alor, ok, nou dir li, parski fini, ki an se zoure sa pou gagn ankor? Fini gagn tou zoure. Me pa fer nanye. Alor, bann demi porsion, bann demi porsion ki pena konesans, ki zot krwar zot ena konesans, ki zot jahil, zot inn galoup par isi, gagn ti frotman dan tel pei, gagn ti frotman par tel pei, gagn ti frotman lor internet, pe servi larzan lintere pou finans jihad. Donn nou larzan lintere, nou pou al aste zarm pou moujahidin dan Lirak, dan sipa ki pei. Avoy larzan lintere. E aster, ekout mwa, sa larzan lintere la, kas fann ade sa, one for you, one for me. Mo pe koz vre, mo pa pe koz manti la, hein. Selman seli ki pou dir mal, mo pa konn nanye ladan. Sa mo pe koz vre ar ou la. Kan donn li pou al debarase, swadizan pou al donn li pou al fer jihad la, pou al aste zarm pou jihad. Kan bann la dir, one for moujahidin, one for me, one for, li al, enn, li pe fer nonsens ek larzan lintere, deziem, li pe kokin larzan lintere. Eski gagn drwa finans jihad ek larzan lintere? Kan nou ena pou donn Allah, nou donn li malpropte. Me nou vinn pli pir ki moushrik. Moushrik, kan li gagn, vedir, kan li fer ofrann, kan li gagn garson, li gagn, vedir, li al vener so idol. Kan li gagn tifi, ki li fer ofrann pou Allah. Soura Nahl, al lir. Savedir, kiksoz ki pa bon ki nou donn Allah, bon kiksoz nou gard pou nou. Si nou anvi finans jihad, si vreman ena jihad kelkepar, nou pran nou larzan halal, prop. Inna Allaha tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Allah li pir, li pa aksepte kiksoz malprop, li aksepte pir. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa kapav donn li malpropte. Donk sa se enn lopinion haram, malprop, degoutan, ki pena nanye a fer e kontradiktwar avek Koran, avek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah pa bizin nou malpropte li pou li fer viktwar. Allah pa bizin nou malpropte pou li fer mizilman fer viktwar dan jihad, si ena jihad kelkepar. Donk se enn lopinion ki fos. Ena enn dernie lopinion ki nou pran sa larzan, nou debaras li, vedir avek ninport ki dimoun dan lirzans lavi lamor. Ki apel lirzans lavi lamor? Enn dimoun, lapolis inn aret li, li inosan. Bizin tir li lor kosion. Zame li fer prizon, enn bon dimoun, inn met enn fos tas lor li, vandredi, li pou al, vedir, dan prizon, dan kaso, li kapav, sa vedir, fer lefe lor li, li kapav malad, li ena zanfan, li ena madam, alor, li pa pou kapav permet li, vedir, enn dimoun parey, les li dan prizon, me kisannla pou al donn zakat pou al tir li? Bizin pey enn kosion 50 000. Kouma pou fer? Ki sosiete pou donn ou 50 000 roupi zakat? Ki bizin done sa, hein? Bizin done sa. Me selman ki sosiete kan ou al dir li, bizin 50 000 roupi, 50 000 roupi zakat pou tir mo enn frer, nou frer ki inzisteman pe al ferme, bizin tir li 50 000 roupi. Ou kone ki sosiete? Dir mwa do. Ena? Pena. Savedir la ki nou pou fer? Swa ki nou servi larzan lintere, swa bay la ale avek tou konsekans ki kapav arive. Swa ki li pou al kondane 4, 5 an prizon, si pa defann so kes e nou kone, nou sir ki li viktim. Bizin pey avoka, avoka dir met 200 000 apre koze. Kot pou gagn 200 000? Zakat, pa pou gagne. Li la, pli pa pou gagne ankor. Sa se lirzans. Vedir bann konsekans danzere si pa fer sa. Sa enn. Deziem, par exanp ankor, enn dimoun bizin al fer loperasion, demin bizin rantre la, li pou mor sinon. Alor, get ta sosiete entel, non, bizin fer komite merkredi prosin. Lot la bizin dir non, se trezorie pa la. Lot la dir non, kapav krwar. Nou donn 300 roupi zakat, nou. 300 roupi par dimoun. Finalman, personn pa le ede. Li'nn resi ramas par isi, ramas par laba, mank ankor, sipa 50 000, mank ankor 100 000. Demin, li bizin rantre, pa kapav tarde, parski sa pe agrave lakangrin sa. Kouma pou fer? La, vedir, ou met li ladan. Lavi, lamor. Sa se bann kiksoz ki nou, vedir, nou trouve bann irzans. Oubien enn madam, vedir, inn arive so misie inn mor, li inn blese, bizin fer amenn li dan pei. Gouvernman pa le rant ladan, lot pa le rant ladan, personn pa le rant ladan, me bizin, pa kapav les li laba, kouma li pou fer laba la? Bizin amenn li, bizin pey so pasaz, bizin pey, vedir, tou so bann, vedir, sipor ki bizin ena, li malad, et cetera. Alor, sak zour pe res dan klinik, vedir so bil pe vini, li pena kas. Me nou pa kapav kontign les li laba, kouma pou fer? Bizin amenn li, zakat pa, personn pa pe done, ki ti bizin done, pena fi sabilillah, alor dan bann lirzans, ou debaras li. Savedir, kouma ou gagn larzan lintere, kouma ou debarase, ou al rod bann sitiasion parey, ena toulezour, ena sa. Toulezour ena. Enn madam, propriyeter dir li vini, tanto la, mo pe met tou to zafer deor. To bagaz, tou, madam la pena misie, li ena kat tipti tifi ar li, 2 an, 3 an, 5 an, 7 an, alor li pou deor dan lakaz. Kot li pou ale, podiab? Si to pa pey mwa mo 3 mwa lapey, to pa pey sa, fini. Met twa deor zordi. Zordi pou zordi, sa ki komite pou donn ou zakat la? Ki dimoun pou donn ou? Dan bann irzans parey, ou depans ou zakat. Koumsa, ena boukou bann ka irzan ki nou kapav depans nou, vedir debaras nou zakat. Akoz sa nou servi sa mo, debaras zakat, pa servi zakat. Nou pe debaras li dan sa fason, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kone ki, vedir, fattaqullah mastata'tum, nou pe per Allah dan sa fason ki nou kapav, nou pa kapav bril larzan la, nou pa pou kapav zet li, nou pa pou kapav les li dan labank. Alor, se enn mwayin osi, e sa osi, sa lopinion la, li paret ase solid, vedir, konpare bann lezot, parski dan li fik ena enn masla, kouma pou debaras larzan haram. Larzan haram ki pe koze isi, larzan ki'nn gagne depi gambling. Inn gamble, inn gagn larzan. Bann larzan, vedir ki li finn gagne koumsa. Alor, kouma pou debaras sa? Dan li fik, vedir, dan bann li fik, bann lopinion bann oulama, bann Hanafi, e osi bann lezot bann oulama, se ki nou pran sa larzan la, nou donn li dimoun mizer, pa bizin dir li ki ete sa. Nou donn li avek lintansion, pena okenn lintansion pou gagn sawab, pou debaras li. Larzan haram, debaras koumsa. Larzan lintere, se enn larzan haram, debaras li koumsa, sa se enn lopinion ki pli for. Allah subhanahu wa ta'ala konn plis, nou terminn la mem. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.